Hablemos un poco de los ruidos en los motores 3.6, conocidos como Pentastar. Según el catálogo Moresa, esos motores los traen el carro 200, el carro 300, la Town Country, el Avenger, el Challenger, Charger, Durango, Grand Caravan, Journey, Grand Cherokee, el Jeep Wrangler, la Ram 1500, la ProMaster 1500, 2500 y 3500. Todos esos motores traen el motor de V6. Es muy común que esos balancines suenen. Este es un balancín nuevo de la marca Moresa y ahí tenemos el rodillo, se ve arriba. Chequen el balancín usado, el rodillo ni siquiera se ve. Lo voy a levantar con mi dedo, miren. Todo ese juego tiene, miren, tremendo juego que tiene. Entonces esos balancines suenan, se desgasta el rol. Es una falla muy común. Entonces cuando escuchen un ruido, que el cliente le refiera que trae un ruido, ya saben, por aquí puede estar. Inclusive nada más es un balancín el que se desgastó. En este caso es un solo balancín, miren. Todo ese juego tiene. Lo voy a poner aquí como referencia uno junto a otro, a la misma altura. Y observen como un balancín está totalmente arriba y el otro está totalmente abajo. Ahí se alcanza a percibir. Entonces esa es la falla. Para cuando le refieran, balancines.